Ni wuntaŋa sokam zaa. Din nyaɣisa ma nyiriya zaa. Ni bakɔi shɛli kam garila ti daa bi nya ŋa n-laɣim, amaa zuna ti niŋ tugi ti baŋsim maa. N-ti sa sokam zaa sa mali lala taabo gbani seesa ti ni yɛn baŋ ka baŋsim maa yi lala gbana maa ni maa. Ni yi na ka ka nyin niŋ nimmoo m-mali ka ka ti chani na. Ti yɛn baŋsila pilig suuri 20, pilig gbaŋ maa ni di suuri 21 ni. Ti yɛn baŋsila Anabi Nuhu tuŋ maa zaŋ paai Ibrahima. Ni lala taabo tuŋ ŋɔ nyɛla ka nyɛla Anabi Nuhu bikpeen maa tuŋ maa. Ni ya ti ama ni ti bamsi pilig gbaŋ maa suri 5 tuŋ see a ni daa be ni ka a nya Adam zaŋ paai Anabi Nuhu, ka o muna ti yɛn bamsi ni Anabi Nuhu zaŋ paai Ibrahima. Ti zasa mi ka baŋi ni ti nyɛla Ibrahima siini biisi. Dinzuɣu lala tabu tuŋ ŋɔ ka chani zaana Ibrahima ni. Dinzuɣu siini ti zasa be tuŋ ŋɔ ni. Hoo Naawuni ŋɔ daa booli Ibrahima Sem, lala tabu nua ku booli ti ma nyin zasa. Ni Azaaya gbaŋ puuni yɛli ni m booli ni i yuli ka n zaŋ booli. Ni di nya Yisa Masia nyaandola bee di be bamsigu ni ka di nya so m-muɣisigi chana, amaa nyimaŋmaŋ zugu. Nyimaŋmaŋ zugu. Hiburu suuri 2 di kaali 15 di yɛtila ŋɔ. Ni Naawuni bo zaŋ suŋinsim tiri malaikadima, amaa o zaŋla suŋinsim ti Ibrahima daadam. O zaŋa suŋinsim, o zaŋ suŋinsim tirila Ibrahima nyaaŋa. Ni din zuɣu m-buɣisi ti ti bori suŋinsim ti m-booli Naawuni ka o ni suŋ ti. Ti yɛn tɔɣisi ni zaŋ kpa lala taabu tiŋ ŋɔ ka piila Sɛm tiŋ maa ni zaŋ chana. Ni Anabi Nuhu daa nya yuun 92 ka daa dɔɣi o daŋ bia. O ŋun gba daa nya Sɛm la, o gba daa dɔɣi o bia. Ni buna ayi m-be ni lala taabu tuŋ ŋɔ yɛla ni ka di sum ni ti baŋi. Daŋin nyɛla daadam yuma daa bɔya ni nimmua. Ni bɔntaɣisi ka yumɔ daa bɔli lala, di mi daa yiya ka o maa ŋɔ daa di maa, ka o maa ŋɔ daa di n-naai buseli kam di sa daa takini. Buseli kam di sa daa takini. Ni Sam yuma suuri 94 di kaali 90 zaŋ paai 4 ni i zaŋi i yiko. M-baɣili zoya ni kooma ni itasingi ni azasa zombɔrigi ni ikɔhi piilig maa litaafi ye ni kɔsɛbu din daa be tiŋgbaŋ ni daa duni na ka kɔsɛbu din daa be saazugu daa sigina. Ni kɔsɛbu din daa be gbunni maa daa duni na. Ni din buɣisi ni tiŋgbaŋ daa dam ni ka kɔsɛbu din daa be tiŋgbaŋ ni daa duna. Ni di daa dam ni tiŋgbaŋ n daa dam. Ni hali zosesa an daa waɣi a daa kabi ni luna. Ni hali ka buɣaya duna n le kunkuna gba. Ni di min daa niŋ ni jiligi duri nyɛɔ zasa. Ni 241 la ni nasa din bebu ni lala taɣibu daa niŋa ni ʒii maa. Ni Tokyo ka tingbani dabili daa niŋi. Ni lala taɣibu tingbani damsiya ka n daa niŋ maa wusiya ni durinya daa vuu beela ni. Dinzuɣu di nyɛla dunyɔ zasa tingbani dabili n daa nyɛli. I naan nyɛ ka tingbaŋ durinya naan vuu n beela ni kan ʒɛ seem maa ni. Dinzuɣu i gɔhi tingbaŋ maa ŋɔ daa vuu bee ti kan daa taki maa zuɣu din daa chɛ ka ba bila nyɛŋ n bɛ ni ka ba yuma zuara ko ba yaadin maa yuma ŋɔ daa zuwa seem maa. Dinzuɣu tingbani dabili maa daa chɛ ni ka bunseli kam di sa nyɛ takinsim. Seli kam di sa daa taki ni duri nyɛŋɔ ni. Ni bunseli kam di sa din daa taɣari ninsaal ku yuuri maa a zasa daa saɣami ni. Bɔzuɣu ka kom maa daa di. Bɔzuɣu ni di daa nya ninsaal tub darigiri n daa chana piili gbaŋ maa suuri ayobu kali anu zaŋ chaŋ yɛli ni di daa nya duniya zasa daa kpalima taali tumpu ni ka Naawuni daa darigi duniya zasa tubili. Di daa nya kom maa dibu maa daa nya tub darigiri zaŋ kpa taali tumpu ni. Ni taali yi ku be asiya kam zasa sai ka sara kaligi beni. Litaafi yɛli ti ni ti tum burigi ti ku nya ti yuma ku zuwa n ŋɔ ka Naawuni daa yɛli. Naawuni daa yɛliya pɔi ka kom maa daa di Naawuni daa yɛli ni n sii ku lan be ninsaal ni yuui bɔzuɣu o tum n burigi ma. Ni ninsaal yi tum taali n zuwa ni Naawuni sii ni yili la taabu nini bɔzuɣu lala taabu sii maa ya kpini lala taabu niri beebu ni. Pilik gbaŋ maa suri ayobu di kali ata n daa yɛti lala ni n sii ku lan be ninsaal ni hali wayo bɔzuɣu o nyɛla ningbina ni o yuma ku ti yɛn nyɛla 140 kukwa. Ni kom maa ŋɔ daa di n naai. Takinsim daa beni, ninsal yuma daa bi lan zua. Ni hali Anab Dawuda ŋun daa ti nya yuun pisopɔi kɔkɔ gba ka daa kpi. Ni Naawuni daa yɛli ni ni ninsal ku lan nyɛ ŋun yaki kɔbigi ni pisi, bɔzugu ti tum m-burigiri pam. Ni Pɛlɛg zaŋ chaŋ yi ni nya ka ba yuma maa gba daa bɔhi n-gaari hali ba barim maa. Ni yaadim yummu ni di daa so gba din pa yaadim buyi maa ni, ka o maa ŋun daa di nyaaŋa yaadim bayi din daa pa maa ni, ba yuma maa daa lan bɔhi ni yaasa, ka bɛ bi lan paari yuun kɔbisi yi gba. Ni Pɛlɛg saha maa, bɔ n-daa niŋi? Igɔa tuŋ maa zaŋ chaŋ ka maali yuma maa laasabu. Yi ni nya ka Pɛlɛg daa nya daŋin ŋɔ n-kpi ni Anab Nuhu ka Shɛm pa. Shɛm daa dɔɣi o daŋin bia yuma ayi nyaaŋa ka o ŋun daa di dunia maa. Arfaxad daa dɔɣi Iba, Iba daa dɔɣi Pɛlɛg. Rus daa nya yuun 42 ka gba daa dɔɣi o daŋ bia Sɛrɛg. O gba daa dɔɣi Naho, ka Tɛra gba daa dɔɣi. Sɛrug daa dɔɣi Tɛra, ka Tɛra ŋun gba daa dɔɣi Ibrahima. Ni i gɔhi kpa i ni tooi nya ban daa dɔɣi ba tam seesa. Ni Pɛlɛg, bɛ daa dɔɣi Pɛlɛg la yuun kɔbiga ni yini nyaaŋa kom la ŋun daa di la. Ni yuun kɔbisita ni pihinaasi nyaaŋa kom maa ŋun daa di maa ka o daa kpi, ka Pɛlɛg daa kpi. Ni Pɛlɛg n-daa nya daŋ ni ŋun kpi. O daa kpiya gba pɔi ka na che Anab Nuhu. Ni litaafi ya ni Anab Nuhu daa beni ni hali yuun kɔbisita ni pisinu ka o maa dibu nyaaŋa pɔi ka na kpi. Dinzuɣu Pɛlɛg daa kpiya ka na che Anab Nuhu. Nahɔr n-daa nya ŋun pa buyi ŋun gba daa kpi. Ni bɛ daa dɔɣi o la yuun kɔbiga ni pihiwɔi ni ata ka o maa ŋun daa di nyaaŋa. O gba daa beni m-paai yuun kɔbiga ni pisinaasi ni anii ka daa kpi. Dinzuɣu ka o maa dim nyaaŋa yuun kɔbisita ni pisinaasi ni yini ka o daa kpi. Dinzuɣu Pɛlɛg ŋun daa ku kpi yuun yini nyaaŋa la, yuun yini saha la, ka Nahu daa kpi. Ni ti ni maŋmaŋ bu yi yee ti ya kpiya saha ka ŋɔ Naawuni m-mi shɛli kam zaa. Wula ka di ŋɔ wulisi ti? Ni Pɛlik daa nya tiŋ ŋɔ ni Pɛlik n-daa daŋ n-kpi. Ni Anab Nuhu daa beni ni hali yuŋkɔbisita ni pihinu ka o maa dibu nyaaŋa ka ni daa kpi. Pɛlik gbini nyɛla nia maa. Ni Pɛlik gbini nyɛla waligili, waliginsim. Ni Pɛlik yuuli maa gbini maa kpatalasi. Ni pili gbaŋ maa suri 100 di kaali 45. Ni nir bidibisi babayi ka Ɛba daa dɔɣi. Ni o yuma dunyɔŋ ni daa purigi buyi. Ni Pɛlik gbini maa nyaa purigiri, ka lala gbinɔ ni lala taabu o yuma gbini maa n-nyɛ din wulisiri n-wulisi Baabul di waɣila ninsaada ŋɔ daa mɛla. Litaafiya suri 11 di kaali anii zaŋ paai awa litaafiya ni ka Naawuni daa wurigi daadam ka ba jiligi durunyɔŋ zasa, ka daa chɛ ka ba kɔŋi dugu maa mɛn du yaasa. Ni n-ni ka ba daa bo lala taabu yuli maa Baabila, bɔzugu Naawuni daa chirim ba zilinkom durunyɔŋ ni zaa, ka daa wurim ba n-jiligi durunyɔŋ ni zasa. Ba daa mɛla lala taabu du waɣila ni ba paai Naawuni, ka ba nia daa nyɛla ba bora ba tiligi ba maŋ, ba bora ba nyɛ yuli n-ti ba maŋmaŋa. Ni di ŋɔ mun daa nyɛla bunsia din daa zabiri Naawuni. Ni saansia beni ka ninsaal boola n-wulisi ni ŋɔni m-beni n-ŋme o nyoo seeli ŋɔ niŋ zugu. Dinzuɣu lala taabu saha maa ninsalinima maa daa bɔra ba mɛ ni ba mɛ n-du saa zugu n-chaŋ nya Naawuni bee n-nya alizanda ni, ka ŋme ba nyoo ba niŋ bunseeli maa zugu. Ka Naawuni daa sigina litaafi yɛliya n-daa ŋme ba n-wurigi, n-wurigi ba n-jiligi dunia zasa, ka ba buurisi daa yi nyɛ kokoba. Ni din saha ba daa yi tɔhira zini koŋkokoba. Ni din saha ka dunia maa daa purigi. Dinzuɣu litaafi yi wulisili ni Pɛlik daa saha maa daa nyɛ ataansia dunia ŋɔ daa purigi. Dinzuɣu n wulisi ni Pɛlik daa nyɛ ninvuɣ so ŋɔ daa paasi m-be lala taabu du waɣila meebɔ ni ŋɔ. Dinzuɣu di wulisi o Pɛlik daa paasi lala taabu taali shia kan ka dunia dim daa tumɔ. Ni di gbini nyɛla ŋɔ iya ku nyaŋa m-baŋ n-wum taaba yɛtɔɣa, di gbini nyɛla ya Naawuni waligi ya ni la. Ni di rila kara ba buurigi maa bee ba zilinkom maa ka Naawuni daa waligi ba, amaa ba adiini ni gba ba daa nyɛ waliginsim. Di din kaya ba buurisi ni kukwa ka di daa taki, amaa hali ba jema ni. Littaafi yɛla Luk suri 12 di kaali 10. 21 zaŋ paai 23 ni yɛri mini n ziya so dua n chɛ dunia, amaa n yɛti ya ni n ziya waliginsim na ni bani nyɛ waliginsim ba ni bia kula mali dolinta tali, ka bia ni ba bani n be waliginsim ni. Bamsigu yɛliya ni Peleg ni o tuŋ maa zasa daa boora bana kpalim zali Naawuni sooli maa. Di zuɣu ban daa zo n-yi yaɣisiya ban daa meeri dug waɣili maa ni maa. Ni lala taɣibu yaadin seeba ban daa mali yɛda ni Naawuni nɔ maa, ban zasa daa chaŋ ni n-yi Babel yɛla maa ni. Ni bamsig nya yɛtɔɣa sɛsi pam an daa sɔbi m-pi ba gurigi nya. Siria zii bara nya sɔbsɛsa an daa pi n wulisi Ebla. Ni lala taabu Ebla wa tiŋ n daa nyɛ ka di nyaa lala taabu tiŋ ŋɔ di nyaa Iba n daa daŋ n pi lala taabu tiŋ ŋɔ. Ka Iba mun tuŋ maa yiya Peleg ni na. Ni din zuɣu Naawuni ŋɔ daa sigina n chirim ba buurig maa ban daa na kpalim yee ban n doli Naawuni yɛda sooli maa, ba daa yi Babel tiŋ maa ni n chaŋ n piili ba maŋ tiŋa. Ni Iba mun gbin nyɛla yakili bee lɔŋ ni. Ho o yuli maa gbini ŋɔ ku nyɛ see maa, o daa cha o tiŋa yaɣisiya ban daa tum taali maa ka daa chaŋ tinsiya. Ka daa chaŋ tinsiya. Ni ka Peleg mun gbini nyaa waligiri bee purigiri o yuli maa ni o saha maa purigiri si daa chɛ dunia ni na. Ni Iba muni n daa chaŋ n pii lala taabu tiŋ ŋɔ tiŋ paali wa. Ho tuŋ maa ni maa nyi nyama lala taabu niriba zasa ba daa yuuya beela gba. Bɔ zuɣu ba daa chɛ taali tumpu ya din saha maa. Ni yuma bɔri maa yiya bee sun kalinsi ni na. Ni din pa bu yiya ni Annabi Nuhu ni Ibrahima bara laɣim n beni n paai yum 54. Ni Annabi Nuhu zaŋ paai Ibrahima nyɛla ti kanna yaadin 100, amaa ŋun daa beni yuu maa zuɣu o daa nyaŋ n paai Ibrahima saha na. Ni Nuhu, Annabi Nuhu daa beni ni paai yuun 350 hali ka o maa dibu nyaaŋa. Di tuni ti baŋi tam siya ban daa dɔɣi Ibrahima. Ni yuma ayi nyaaŋa ba daa dɔɣi Arpachshad, ka Arpachshad daa dɔɣi Sela, ka Sela daa dɔɣi Iba, ka Iba daa dɔɣi Peleg, ka Peleg daa dɔɣi Ru, ka Peleg Ŋɔni daa ti nya yum 40, o daa dɔɣi o Sɛrɛg, o daa dɔɣi Naho, ka Naho daa dɔɣi Tɛra, ka Tɛra daa nya yum 90, ka daa dɔɣi Ibrahima. I maali lala taabu yuma ŋɔ zasa laasabu, a zasa nya yum 192. Dinzuɣu i gɔhi a zasa zaŋ paai Ibrahima ni, ba yuma maa zaŋ paai Ibrahima ni, di nya yum 152. Anabi Nuhu ŋun daa be ni paai yum 550, ka o maa dibu nyaaŋa pɔi ka na kpi. Dinzuɣu Ibrahima ŋɔ daa ti nyɛ yum Ibrahima zaŋ paai yum 54 ni, Anabi Nuhu daa na be ni. Ni di gbi wusa Peleg zaŋ paai Naho. Peleg zaŋ paai Naho, ba zasa daa kɔŋ ba yɛda ni ban daa be ni maa. Dinzuɣu Ibrahima daa nya ŋun yɛn zali yɛda maa. Dinzuɣu Ibrahima daa yi lala taabu tiŋ maa ni, o yaadin tiŋ maa ni, n-chaŋ tinsia ni, ka daa nyaŋ na kpalim jem Naawuni. Josua sura 44 di kaali 2 ni Josua daa yɛli n-ti niriba maa ni Naawuni ŋɔ yɛlisimi ŋɔ ti Israel dima ni hali yunkurumbuna aŋgari la ni yabadima bee ti yaadima ban daa na be kuliga maa lɔmini maa, Tɛra ni o bia Ibrahima ni Naho ba, hali ba daa jem na buga n-ni maa. Ni Ibrahima tooni maa zasa bee Ibrahima yaadim ni o badim maa zasa daa jem na buga. Dinzuɣu ka Naawuni daa booli n yiɣisi lala taba buga tiŋ ŋɔ ni. I gɔhi pili gba maa suri 11 di kaali 41 maa ni Tɛra daa zaŋ o bia Ibrahima ka zaŋ Lot ŋun ba daa nyɛ Haran la, ŋun mi yaɣiŋ n-daa la ni Sara. Ibrahima pɔɣa ba daa yi Ur n-daa chaŋ Chaldean ni ba daa kpe Canaan tiŋ ni. Ni i gɔhi kpawa Tɛra n-nyɛ ŋun kpa talasi zaŋ paai Ibrahima o bia. Ni iya chaŋ yaɣa shɛli ku tooi n-du n-chaŋ sai ka i ba saki ki chaŋ. Ni din saha maa sai ki i ba saki. Ni hali tun kalim pɔi maa Tɛra Ibrahima ba maa o daa bi niŋ Naawuni yɛda, ba daa jem na buga. Ni o daa jem na buga ka bɔhi n-taɣisi ka o daa che ka o bia maa ti chaŋ ka ba daa yi ti jem ninsaadima, ba ti jem Naawuni gaafala. Ni Peleg daa nya ka o maa dibu nyaaŋa Peleg daa nya 300, ka o maa dibu nya 494 ni ka Peleg daa kpi. Ka di dibu nyaaŋa maa 641 ka Naho gba daa kpi. Ni Naho daa nya 944 ni ka daa kpi o ba Peleg kum nyaaŋa 100 ni. Ni. Kum maa ŋɔ min daa nyɛ shɛm maa di daa yɛn ŋmani ni hoo di daa yɛn nya dɔɣim kum. Dinzuɣu Tɛra, Ibrahimma Tɛra daa yɛn niŋ din paai dasem maa n-yi bu yi. Dinzuɣu di ŋɔna n gba ni nya ŋɔn yɛn pa n-kpi. Dinzuɣu o daa zaŋ o bia maa ni o yaɣiŋa ka ba yi ni ba kpuɣi ba ka ba yi n-chaŋ Kaldians tiŋ maa ni. Dinzuɣu i gɔhi din ŋɔ wulisiya ni Ibrahimma ni Anabi Nuhu daa laɣim ni beni saha yini paai yuun 54. Dinzuɣu din ŋɔ ni wulisiri ti ni i bi baŋi Ibrahimma daa tɔɣisi yɛda tili maa nti Anabi Nuhu daa tɔɣisi yɛda tili nti Ibrahimma, ka Ibrahimma mun diai. Litaafi yɛti ni Anabi Nuhu daa nyɛla ŋun yiɣisiri wa'azu n-yi Pita di suuri ayi di kaali anu wurisi ti ni Anabi Nuhu daa nyɛ ŋun nyɛ wa'azu yiɣisira. Ni hali o daa nyɛ ŋun nyɛ wa'azu yiɣisira pɔi ka kom maa daa di. Ni ŋɔ daa ku niŋ binshɛli nyɛla o daa yɛri Naawuni yɛligu n-ti daadam. Dinzuɣu o daa yɛrita Naawuni yɛligu maa n-tiri o biisi ni o yaɣinsi. Ni dinzuɣu Ibrahimma ni toon daa bamsi yɛda bebu maa yila Anabi Nuhu ni na. Dinzuɣu n-teei ni yee din daa boori yɛda maa Anabi Nuhu zaŋ o yɛda maa ka paai Ibrahimma ni biseba ban daa doli maa zaa. Dinzuɣu nyɛ Anabi Nuhu yuma maa ŋɔ daa waɣisi maa. Ni binshɛli ti ni boori ti bamsi kpa paa lala taabu tuŋ ŋɔ yɛla maa ni maa nyɛ waliginsim bee purigiri daa chana. Ni Ibrahimma bebu daa nyɛ binshɛli din wulisi lala taabu waliginsim ŋɔ. Ni lala taabu saha maa zina bee tumbeeri maa daa zoya tinsi ni ka Naawuni daa bori o niriba sai ka ya yi lala taabu tinsi maa ni. Ni Iba ni o yaadima n-daa daŋ n-yi daŋ ni n-chaŋ Ɛbla. Ka Tɛra ni Ibrahimma din gba daa chaŋ Haran. Haran ni Ɛbla daa bi waɣa ni taaba, a daa ku nya tinsesa an tabi taaba. Dinzuɣu lala taabu saha maa Anabi Nuhu ni Ibrahimma, Anabi Nuhu yɛtɔɣa maa Ibrahimma naan tooi wum a yɛda tiligi maa. Ni piili gbaŋ maa suuri anu ti bamsiya ni Ibrahimma daa be, ana, ti yaa Adam daa beni o bebu maa saha o daa zaŋ yɛda maa n-tɔɣisi ka Lamek daa wum ka diɛ, ka Lamek gba daa zaŋ yɛda maa n-tɔɣisi ka Anabi Nuhu daa wum ka diɛ. Dinzuɣu Anabi Nuhu daa bamsi yɛda tiligi maa n-yila Lamek na. Lamek mun daa bamsi yɛda tiligi maa n-yila Adam ni na. Dinzuɣu Adam ŋɔn daa tɔɣisi binshɛli kam di sa Lamek daa tɔɣisi n-ti Anabi Nuhu ka Ibrahimma min gba daa bamsi yi Anabi Nuhu ni na. Ni litaafi ni yɛliya ni o daa yɛla ni Naawuni alibarika baya zuɣu ŋɔ nyɛ Sɛm Naawuni la ka nyɛ Kenan ka be Kenan na. Ni yɛda maa ŋɔ daa yi Sɛm ni ka daa chaŋ m-paai Iba. Iba gba daa diya yɛda maa. Ni litaafi yɛlaya piili gbaŋ maa suuri 100 di kaali 21 ni dinzuɣu ni hali Sɛm gba. Ŋɔ n-daa nyɛ Iba biisi la zasaba maa. Ni litaafi daa ya ka yaadin ba ba yi ka chaŋi nti paai Iba. Dinzugu di wulisa o Sɛm yɛda maa, Iba daa wum ka ka zaŋ tum tuma ni naali yɛda maa daa yi chaŋ m-paai Ibrahima, di daa yi Iba, di daa paai Ibrahima. Matiu suuri 22 di kaali 42 ni mani n-nya Ibrahima Naawuni, Issahaku Naawuni ni Yaakubu Naawuni. N nyɛla Naawuni so ŋun vɔ, amaa ka Naawuni so ŋun kpi. Litaafi Naawuni Anabi Musa n-daa Exodus suri 5 di kaali 3 yɛn ni Anabi Musa n-daa tɔhira ni Hibru Yahudiya dim Naawuni maa Bɛtini. Ni daŋ ni bachisia kan yusi bachisia ban zaŋ n wusi ni Yahudiya dim Naawuni bia pili gbaŋ maa suri 14 di kaali 13 hodin doya semo ni Yahudiya dim maa ba yuli maa n nya n wulsiri Iba yula nua ni hali pumpɔŋɔ ni hali Naawuni ba bon Naawuni Yahudiya dim Naawuni bɔzugu Yahudiya dim maa nyɛla ban daa yi ba taali tumpu tinsi ni ka chaŋ tinsiya ban nyɛ jem Naawuni ba yɛda zugu. Dinzugu ti boori ti jem Naawuni ni yɛmaŋni sai ka ti yisi ti maŋ n-zaali ti ku kɔh ni Naawuni ni. Di bi tu ni ti tum ni hoo dunia din ŋɔ tum ni sem ti teesiri hoo dunia din teesa. Ni dini wulsiri Naawuni niriba ŋɔ tu ba be sem. Ni lala taabu ninvuɣ shɛba ban be ba ku kɔh ka che dunia din maa bani n-yɛ dia yɛda maa. Dinzugu lala taabu ka tunsi sɛsa an be litaafi ni zasa wulsiri ti, a wulsi ti la yɛda maa ŋɔ doli sem chana. Ni Naawuni daa ku kpeeri daadam bebu ni na n yisi ninvuɣ shɛba ban boori ba jem Naawuni ba daa maali la hali bebu ni hali ka Yisa Masia ti chana. Ni ti zasa paasa lala taabu tunsɔni. Ti zasa nyɛla Ibrahima yaɣinsi. Dinzugu di tuni ni ti be suŋa ni o mali tama ka suhura ni Naawuni ni suŋ ti ka ti gba be suŋu ka ti yɛda za jinjim ni ka ti ni zaŋ ti yɛda maa n wulsi ban pana. Ya chɛ ka ti susi ti pusi pam n dugu maa ni piini sɛsa nyɛ zaŋ ti ti zuna ti bamsi ni pili suri ayi 11 maa ni di wulsi ti ni nyin Naawuni daa waligi Ibrahima ka chɛ o yaadin sɛba ban daa be taali ni ti pusi pam n dugu maa zuna dabisili hali nyin booli ti yisi taali tumpuni n dugu maa suŋim ti ka ti nyɛ waliginsim ka chɛ dunia ŋɔ taali tumpu. Dunia ŋɔ nyɛla m ba taali yili suŋim ti ka ti be kasi ka ti yɛda zuwa ebebu ni. Suŋim ti ka ti zaŋ jinjim ni. Ti pusi pam nyin booli ti maa Yisa Masia yuli ni. Ami.